Mira, pa, esta es la parte donde está destruida, el cartón está mojado y la bomba andando. Lo que me di cuenta que acá abajo está goteando y es lo que hace que se vaya hacia allá. Pero en fin, ahorita cuando subí vi que todo eso estaba destrozado. Ahí me dice después qué pasa. A ver, ¿tú qué sabes? Esta puerta debe estar abierta, ¿no? Quiero pensar. Ahí está.